Kaigwatia. Oh, oh, oh. Kaigwatia. Oh. Kaigwatia. Kaigwatia. Oh. Kaigwatia. Kaigwatia. Oh, oh, oh. Yeah, yeah. Oh, oh, oh. Yeah, yeah. Kaigwatia. Karitamia. Karikumia. Oh. Kaigwatia. Ndakwira mantu jau, uni ni antu mboja thuganire. Ugo nukaira rukiri ruu runthe. Imagine rukiri gintu kia mbere gukira, kathambi tuu rujine. Anti ngugi ewe, nukwona mweri jwa mbere, ndigwita, iria aturugire cai. Riu ringi ngugi ewe irari gukira, auge mwanki, nontu naju ndauga, nkathiria ngaseti imwe ikiatumire jakuga. Au angi ikathambi, kathambi nku, kathambi angambi, kathambi twanywe cai, kathambi angai. Kuuga mwanki uu ukuuga mantu ja nku, ciakara riko na mwanka utuku ati. Nandi ndeta, ukwona nandi nontu nejeri ombugira mwanki, na ntikwenda tucumburana, nkajukia muju juu jwa riko. Ngakunikira makara jaria jatikoore. Ndeja riu ringi ri, ngekira nku au kenda jwankana. Niki utiraga anko agure gas? Anko agure gas? Aandite munda jwa nini jwa mikima na mbi na miti yonthe au mbite mwire agure gas? Atienda. Nandi inya tigana na buu. Untu buria bwari buumo, igwita mundene. Gwita mundene. Gwite mundene, utinde no, riua rije, utiona gwicitha riua riu, inya kigundu kia mbi utikio, uringwe mugongo juu withue, withue. Mbi juria muntu aigagua. Irabinda tu umenyerie na ukare o. Na nikumira biaru na aca. Ndakwira wauma biaru, nukwona njara? Waumaira biaru. Ukethira umire ironda kumira, kumira, kumira. Na ukiana riu, kathambi into ibigweterete au, kathambi nyomba nigweterete au. Ai, na nitu buu nuumairia. Na ururu. Utindi uti uomba ugita. Niki maisha jau jaromi kiare? Jaromi mono. Uitu bungo kwibirwa kiao. Utindi, nandi. Nikio ndironire niambije, cokere ica riria riakwa ria mbere. Inya mutundu nkono wajwari juguchapa. Nau, wona inya saruni na wi mundene, wina, ino ukona kanya kau. Ukamaka kiari. Twinago nandi. Habari ndi? Ni mbui. Ii, karibu. At least tuja tuka soft kairi. Uria unaikari atia? Yeah. Na aja no biaru, biaru biria biraumaira no. Ii, Mwathani akumwe. Ii. Ntingiigua ngukari ngarine. Ii. Ngutite tauni. Ii. Njiru arambirite kwina semina, na ndi no tugwitite arambirite akambikia na ancokie. Ii, kwou nandi ntiukari nogua nontu inkwiji ngaikua na ncokua kairi. Irari tauni lakini ndigukinya. Mantu jaria ndironere. We, tija size yekwa. Ii, arambiririe nandi gumpa mingewa au, ambira anga ng'ombe nikwajua, anga kwina outbreak yumite Embu, Chuka ijite Embu, na kwenda ng'ombe itiritwa itikajue na ngurwe. Nandi otegera ukona imingeu. Ningi acoka ambia gumpa mantu jao au, ambira anga semina ngete au, iwone ngi. Ambira anga mbi, miantu amaingi, ukarakara ri, tirigari mucetho, mwekuru, ndaritirwa yua. Andigari mucetho, ambitira yua. Ii. Ai, andigaritie mono kinya ningwa, ntirerigiri, otega, ena tumantu, tigwandithia. Ii, mantu jau ri, tija size yakwa mwekuru, ntikwera thimune, ngakwa ruju turi amwe. Ii. Ii, agukinya. Tukaria, tukaria. Ii. Ndira baba. Ni Njiro ugukoragia we? Ari Njiro nandi ationekana. Ni? Tiga na biuria biaku mugambi. Na mbere i baba na ika i Njiro. Ka nkwire gwe, abagu andu bai. Na inya ukaringa thimu kwao, ititonya i network. Kwou nandi tukamurombera tiga na mantu amaingi. Ndingira Njiro mbaria. Wai? Ambiria ambikia. Ah! Ka nkwire mugambi, mantu jau umbira, tafadhali, ethira nwigagua tho utikwenda nkucamura. Ukamburia biuria ja biu kairi, na ume ugaita uniform, na uthithie o mwaka. Ita, tukamenyaniria. Ah, ladies. Mwi sawa sawa? Tubui. Iratu ibu utigite, kabo gakoroke? Gakoroke biu. Kuna bottle izete aja. Tuciringe inde kurukuru, kira mama. Na narua ntikwona twi mama story iria kathambia nacio ciina murio. Uni ndingire mutembei. Ari, tiga. Tiga na jau. Naria. Lakini Mutembei akena mono ejite kwigua story. Areterete ntuku iria akerwa. Kwina surprise yewe ruju. Ya kigoti na helmet. Ari, jawe ri, ja bangi, kwi gauntu ka bangi au. Lakini uni ndona wikirite helmet na kigoti uria gwikirite muthenya. Ah, surprised mono. Kau ugwe ntigira, kawe kario, kau keri gaku na gakirimi. Kawe kario. Ngutigira ni. Gategatega kuu ndona bwenderete amo bwega. Ah, ii, murume, utija switi nandi gathonye nyomba, ii, mantu jonthe jathongomere. Ii. Ma nandi, ankwire gintu kimwe. Kuuma methene, kuuma bedroom, kuuma gwita ki kitchen, mantu jonthe jetire bwega. Ini ndita ngugi iu cionthe ukona nyomba iji. Nkwira agwe mwekuru igucoracora kana mbweterwa acorerwa. Buu mami warigarirwa au. Ntetera. Nkumenya nunogi. Uni nogi. Babu nkagutiga bukaigue bwi nguthie buti bwega ti. Ngukurukia iratu ni in case of anything, alafu wonia mbite ndeta mbere. Sawa, sawa. Okay, sawa, sawa. Sawa, sawa. Sawa, tutiwa kathambia tukiara. Aya, sawa ni. Kirimi ati mantu ikio mwendete. Indi untu buria ndikanaga no bubu, na tontu buu ndi wa wirigiriro. O rukiri, o rukiri, kiao giaku kithagirwa kiri gikieru, gwitikua gwaku naku ni gukunene. O rukiri, o rukiri, kiao giaku kithagirwa kiri gikieru, gwitikua gwaku naku ni gukunene. Bwega Baba, Ithe, Mutana, Kirundu Mutharu, nkwija mbere yaku Baba ithaene riria nandi, Ngai wa Israeli. Baba, ngucokeria nkatho cia mwanya Ngai, niuntu Baba, wau womba unkinyithia o uria ruteto rwaku rwarikia kuuga, Ngai wa njuri. Kiao giaku Baba ni gikinene iguru rietu, na kwenderwa gwaku igukunene o muthenya o muthenya. Njukia nkatho na ukumio gitine kia unene, Ngai wirigiro bwakwa, ndeka kirigo Baba, kinya ki mukuru okwa, family yakwa, ngugi ciakwa, na mantu jonthe niko Baba mbirigirite. Ngai ntongeria, na ningi ndakuromba jau ja makai, mbije nwije maitho ja nkoro ciakwa Mwathani, na ukambujuriria jonthe. Ritone ria Jesu ndaromba na ucokia nkatho. Amen. Uramamire bwega kiari? Ndere bwega kiri. Oh, utina toro? Ari. Ndakorwo ndigwa ndina matoro. Ai. No ni into bia kuruga breakfast aria biri lunch. Tena aria jikoni? Ndio. Sawa sawa. Oni atu prepare twite ngugine. Sawa sawa, nkimaita. Ukwatwa agigwete sawa sawa? Umunenkere ngakwira. Ii. Sawa. Sasa, good morning. Wi sawa? Ah, narwi nkari bwega. Thank you, thank you, thank you so much. Kuri antu ri, kwenda iratu biakwa nura. Ah, bibi, sawa sawa. Nandi? Very good, very good. Babu nyabu, bubari bukaewa nyama eri, babu gutithiri kwaria. Nkoona nandi nkari uu, ah, ni sawa sawa. Ndakwaririe 30 minutes ago, ugwitwa mama. Ai. Ai, inya ndagika 30 itari. Ndakwira kathambi mbaragia ninka, etaga, twe twinka tu bairi. Etaga agakara au, tukarakari nthi gitine, rethe gitandene, akamama. Ngatigwa ngiparota au ninka aki. Ai, murume ari. Unu kwenye tukwendera buthikirite story murume. Ai, no ndatairwe kidogo indi ndirabuthikirite. Anyway, wonire, kwi o nkwenda kumatuka kidogo, ukambithairwa. Karamu, Kathambi, bye, bye, tukonana, teu? Ni sawa sawa. Sasa, woni ambite. Kathambi, bye, aba ni amuthingate. Twite ngugine. Wenda kuriunga, wenda gusurprise mutembei, ukamenya asa biri. Ni sawa sawa. Utimenya ara witwika Kathambi? Nuronire teu? Turakia ri? Ni sawa. Sawa. Haya. Sabiti cio ici, na ringi ukamenya ara biri. Ni sawa. Ai, araigwe. Roka gwocarire, gwocaria. Iria nkunenkerie riria. Ai, riuma ready? Ii. Gwo niguo wega ma. Thank you, thank you muno. Ii. Arafu riri, nkatha. Ii. Nyirakwira Njiru. Njiru batiroka wega we. Eni, kwina kaundu gatireka vau. No uge uu. Eni. Ona imucore o njateka. Onakorwo ni murata, wimenyerere we. Wimenyerere biu biu, eni. Lakini, nerite kinya Mugambi akamwikia outing. Ati akamutwara out? Airport. Ati airport. Airport. Amutwara airport. Kiu ringi agakwira akamutwara kuria andu mathicaga cukuru na kuu abroad. Ati, wina mantu. We wimenyerere bai. Imucore. Aya. Ntikwitikia kinya au. Ah, ndukauge ndinakwira. Gwa tukonana tu. Ni sawa sawa. Kang'aire. Ugwata bwega? Aya, nawe tindio wega. Sawa sawa. Whoa, whoa, oh. Yeah, yeah, yeah. Kaigwete, karitamia, karikumia. Oh. Whoa, whoa, oh. Yeah, yeah, yeah. Kaigwete, karitamia, karikumia. Oh. Customer ri, kambi ni to, mpaka ri, mpaka ri, tafadhali, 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 tafadhali. Kiongozi. Na ukari kuma ngucwire kwe? Pole mkubwa, pole, pole. Lakini happy Father's Day. Na happy Father's Day, eh? Inya unti ankwije, lakini ambigirwe tu kamemene, yes. Oh. Okay, asante. Inyethirwa atirakinya, lakini happy Father's Day. Ari nyetha atakinya njirene. Okay, happy Father's Day kinya we. Uni menya, uni bado. Bado, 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 bado. Bado? Bado. Ugwe? Eh? Kinya thirikari ikeja kuthithia musako no withire na evidence ta ugwe. Sorry, sorry, munene. Pole, atutigire au, atutigire au. Pole sana. Aya, happy Father's Day, nyagwe ni, okay. Father Ruju. Father Ruju. Au ni asante muno. Lakini ntuku na hii ntiona antu arume bati gucerekewa uria ekuru bocerekewa. Au ima. Menya kinya uni ngikurania na aciari bakwa. Uni ntonaa mantu jaja jatakiendelea. Ari, jau nukumenya mantu ja chonko jau. Aciari betu utingi ati umaranga witanga kuga picnic anga witite out, wita ukara ntimene na uta mutondu. Uni gwanja. Kutumwa useless. Yes, nikio gitumi uni mbona mzee wetu atura auga gintu kimwe. Riria onaga ntomurume aria ndene saruni. Eti ntomurume saruni. Ona jau ja makosa ja manene mono sana. Jau ja makosa ja manene. Tenyo, gwetu, nukona gwetu. Akia Ngai. Akeja gutirima. Wenjete mwenjere njukari o uria njukari. He, ntuku iu ukona kinga chunku. Twitikanirie untu bumwe. Itu munene. Mikire imwe gwikirwa ntuku ii. Yes, kiongozi. Ti bui kabisa. Au, yani ngwari, au ngwitikiria. Iu ni aibu. Au ngwitikiria baba. Tiga njukie ngari we. Yes, kiongozi. Utete na kiongozi. Yes. Yes, kuri kuri ngeti. Gikuyu, ni weru igwetie. Oi, ino Kathambi? Yo. Onjo. Na ati okombeta? Ai, thithangia mputu utigukere mono itu. Agwe ngugi nukwona bu ngugi imbingire kuthambia into, ngugi imbingi no ruga ngugi giaka no mwana gia arume. Thithangia ni. Kuthambia ngambi. Ni sawa sawa. Kuthithangia nukwona ni inyingi gwe. Na baba ri kathambia aria agantethagia mono, ni ni nkumumisi. Thithangia mputu. Aratutethagia gwe ni nkwija ni baba ri araria, ni ni nkumumisi kwanza. Sawa sawa. Hello, madam. Ngugi nenderete bwega? Sasa, lakini kwina, nkwenda gutethio kidogo. Sawa sawa. Mama uria na arotumire mbia? Uria arambitie mbeca nicio mbira akantumira ingi. Uri muchungu uria agotumira aba. Kuu Kamaka? Uria o Kamaka, uria. Ako riu ndaigua. Atia? Nwiji na haru Father's Day? Tawe murume. Father's Day irari echo echo murume. Ora kuri we. Ni menya ni ngumbura uri birthday yakwa. Ya mambo ya ni ntimenya ni bwana. Alafu na tendo na winga arira ningi rugu. Ara nkumetegatega wera tu ndi indira imbi na thina. Indo cio cirari thina kae ketagira mauta bwega. Ndaguthire cia China, cia Japan, fuel pump. Wa, wa, wa. Gute gutonyana. Ina ndi maino cio kitu cia ruguru cia bura bura. Baina ndi sawa sawa. Kuu sawa sawa riu. Hello. Hello. Ye. Sasa, darling. Mantu itu. Kabisa. Okay, sawa. Atiri, niguo nkwenda gwita ngobici, nkwenda unthagananga. Okay, sawa, sawa. Kambeje o thaa ii? No, nditukuo gakarakara. Bye. Kambeje. Sawa. Ni customer? Kambeje ri? Kambeje mo. Bangi bakarie kieni. Sawa, sawa. Ugweta? Sasa. Rukui. Andi ndio gukurega. Inga metho. Karamu nukumenyerete kumbira mbinga metho, mutu bio. Mwanko wa borte, narwa nendo misi metho, nindakwenda yoka. Wega. Surprise! Wow. Aha, ka lotion. Uramenyerete utumira lotion yakwa, nandi ndauga, njo ntumire karia nkuretere. Andi miaka inyotha. Komo tumira? Andiki. Body lotion. Ai, ai, ai. Ndakwira. Nandi, ndienda gatendere nandi. Otega. Inyakora nukwera smart. Ngaera nandi ntije ni umbi o. Ini kawe nyo umbi akajara jaku jaera. Nyacha ijakwera murume. Lakini ujema nini? Maguta ja antu arume jatiera aja jaka. Ja jaku jaera. Ja ekuru. Jaku jaera buru. Ni ukuuga? No njikinya cia. Ari. Arete nawe. Ai, thank you. Bwega. Sawa, karibu. Thank you. Nkwendete. Imbije. Ngugi kana? Ngugi tina mweri nyombere rori. Maguta jau. Ntinyangia, woni. No jakage. Nandi kwa ukundeterete, nandi undetera masharti. Ugikona ni bui. Itukwenda stock, by the way. Wina mistake, njugire stock. Sawa, sawa. Ndithitie order. Sawa, mama uria o gikundi no karinya. Kairi. Ndamwirege thaa ingi. Aki mama. Mama witu gwaki bwigairwa kiao. Mume ni kimuthangikagia. Magai nani? Anyway, sawa. Hello. Hello. Nkatha. Uri o wega? Ai, nenda gukwira atiriri. Njiru ni mundu wa matheni muno ma. Tondu niravurire cousin yakwa kuuma Chuka. Arambira gutiri kindu ta outbreak ya ng'ombe. Imagine. Nwa, Holy Spirit ni kindu kiega muno. Gituveaga undu wa kumenya maundu. Eni. Aya, ni sawa sawa we. Nitukwaria ringi. Na bye. Bakeja, finally tukinya. Bakeja, hii hotel ni classmate ya. Hello, dear. Are there any specials for today? Today you can have kidney pork chop. There is maybe the fillet steak. Oh, you have fillet? Ah. Atutege tugakwira ati. Ah, biria bibiega by the way. Satu, kana turi. Hata wendaga fillet, kau ndaigua ta kaiko nkwenda. Mari na gutete na spices na. Ari, mimi fillet itethagwa na spices. Sawa. Nyewe mwana. Nyewe mwana akienda ka fillet, ka fish. Ni origi? Okay, ni unyande kau. Ure na sana? Ure na. Ande. Ndina. Karore na kaugali. I think na ugali na ugore na rice. Hau yari, uga tutarite rice iguru. Na bi na bi. Ari na mukimo. Okay, sawa. Fish fillet na kimo na ugali. Riu? Yes. Alafu Gutina. Wega tukwenda kukunda? Maybe juice. Fresh. Fresh, yeah. Mango. Alafu kuna greens. Cabbages, like spinach. Yeah, spinach, spinach ni sawa. Na on cabbage, eh? Spinach ni tu daktari aliuga ndi greens. No, tukakuongera damu. I think ka spinach is sawa. Sawa, sawa. I love you, darling. I can't wait. Tuko na by the way. Mono. Prince. Prince ama princess? Oh, princess. Ai, kamikira, lakini ya prince sawa, atakuwa handsome just like that. By the way, combination. A combination. I can't wait. Oh, oh, oh.